Ntungamo nekitwara. Twakunubarira nampagira nti kyonka obwana bwa Bwezi bwayanga bwaremera nikwo nampekiire Bwezi kyonka obwana bwayanga bwaremera bwana really nitumanya omupiira kandi ezi empaka zigumizemu zitungura abaana baitu zibongyeze skills babere omu sports. Kateesire ngu abantu batwetegyereze bamanye Buhweju n'enki. Bamanye ngu Buhweju teri y'okuzaaniraho. Haine abaabaire nibagijooga, nibaginaga enyima, nibagira ngu teine mugasho, batakutwetegyereza. Twagira ngu mbwenu ka tuze omu mupiira ogu, tutware ekikopo omurundi gw'okubanza n'omurundi gwa kabiri, reero abantu bamanye ngu ee Buhweju tureke kugizaaniraho, tureke kugijooga, Buhweju n'eishaza ry'amaani, disiturikiti y'amaani. Hati ahu ndikugambira turugire naha kugira ngu bature omu mupiira, baatandika kumanya n'eby'obuhangwa ebiriyo, baatandika kumanya n'eby'oburambuzi, baamanya ngu hariyo efeeza, baamanya ngu hariyo water falls, baamanya ebintu bingi. Ebyo byona waaza n'aha tourism sites hati za Uganda noobishangaho ahabw'okuba bakaba batakubimanya kwonka tukoreise chance egi y'okubimanyisa. N'ahabw'ekyo ahabw'omupiira, niinyenda eihanga ryona rimanye ngu Ankole, Abanyankole nibamanya kuzaana omupiira. Itwe nka Buhweju tukozire eky'amaani munonga kureeba ngu twasinga ekikopo eki. First of all, kuriya season eyahweire bakagira ngu Buhweju yakitwara by mistake ngu simanyi manyama twakoresa abazaani, abazaani tukibaine kandi nitwakyongyera kutwara ekikopo kandi niinyenda kugambira abantu ngu Buhweju. Twali tusamba Ntungamo, aba Ntungamo mwebale kwija mwebale kuwagira Nabwegi mwebale. Ankole tournament ebadde nungi nnyo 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 nnyo. Eh, abawagizi mbalabye nga bangi n'omupiira gunyumidde abawagizi. Eh, tusambyeko ffe ab'e Buweju ab'amaanyi nga bwe mubadde mutufolowinga. Tournament eno batukubamu omulundi gumu so tubadde twetegese bulungi. Ntungamo tugikubye goolo 3-0. Bagende banyige ebiwundu badde Sizoni eddako nga beetereeza bongeremuko ku maanyi. Twamu kwebaza Mukama Katonda at first okutuwa obuwanguzi, twebaza ba coach Honorable n'abawagizi baffe abatukumyekumye ne batwongera amaanyi tusobola okugyawo wini. Gemu ebadde nnungi nnyo era enyumidde abalabi na buli muntu yenna avuddewo ng'anyumiddwe era twebaza Mukama Katonda okuba nga tusobodde okuba ggoolo 3-0. Nga ffe aba Buweju n'omwaka ogujja era tujja kukola bwe tutyo.